Orang-orang yang tertipu dengan dunia, manusia-manusia yang dikelabui kehidupannya oleh dunia, kita yang sudah terlena dengan kehidupan dunia, kita yang sudah ridha menghancurkan akhirat demi kemewahan dunia, demi kemuliaan dunia. Nyang ka tajeuet peugah lôn teungoh beutaubat. Pakon beurani tajeuet peugah teungoh taubat? Kadang malam nyoe tanyoe meuninggai. Itulah kekuatan syaitan yang telah menjebak manusia dalam dosa. Semahal apapun pakaianmu di dunia, tetap yang paling berharga adalah pakaian yang menutupi hari telanjangmu yang sebenarnya. Tanyoe gadôh bloe-bloe bajée meuhai. Ija gaphan 100 ribée teungku, 3 ôn ijok. ولا أقوى على النار الجحيم. 15 minit nyoe keuh meunyoe trok, tajireunungkan, tajipeugah tafakur di ateueh perjalanan geutanyoe nyang sekian lama ka tajak di dalam dunia nyoe. Dalam até droeneuh sigohlom tamulai, walaupun hana takheun rayeuk, hana kheun dalam até mantong, mandum. Nah, mandum neukheun dalam até, "Astaghfirullahalazim," meulhèe goe. Astaghfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ya ibadallah, wahai hamba Allah, wahai mak dan ayah muslimin dan muslimat, hamba di Allah, umat di Nabi, geutanyoe mandum dalam dunia nyoe sedang mencari keselamatan, baik di dunia dan juga di akhirat. Sesungguhnya geutanyoe sekian lama taudép dalam dunia nyoe, taakui dan tidak, kita telah diperbudak oleh keinginan nafsu, oleh keinginan syaitan. Seolah-olah kita sudah tidak bertuhan dengan Allah. Hana lé tameunabi dengan Nabi Muhammad. Hana lé tapeucaya di ateueh putra nyang ka geumeujanji lé Allah. Allah ka lheueh neupeugah bak geutanyoe. Peue neupeugah lé Allah Taala bak geutanyoe? "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tidak ada seorang pun yang bisa selamat daripada kematian. Kalau seandainya kita bisa lari daripada kematian, itu hanya wacana, itu hanya rencana. Tetapi hakikatnya tidak akan pernah ada kejadian orang bisa bebas daripada kematian. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, nyoe lheueh neudeungoe haba nyoe, trok-trok u rumoh neucép-cép, neutimang-timang, watée droeneuh neupeubuet desya, ingat kembali nyang tapeugah nyoe. Apa tugas saya di dunia? Mencari neraka ataupun kita sedang mencari syurga? Yang jelas, siapapun manusia yang masih ada sisa iman di dalam hatinya, meunyoe Allah mantong na geubri iman keupada geutanyoe walaupun bacut, teutap geutanyoe teungku walaupun taakui droe le that desya, seumbahyang geutanyoe meulimpah jai tinggai, euntak ngon malam nyoe gohlom takada. Le that hak ureuëng laén nyang na dalam wilayah geutanyoe, na hareuta gob bak geutanyoe, na hak aneuëk Adam bak geutanyoe, hingga ngon malam nyoe gohlom tapulang. Kalau seandainya dia tidak memaafkan, ureuëng nyang po hareuta, ureuëng nyang po peurasaan, lidah geutanyoe ka lheueh diucapkan kalimat-kalimat nyang menyakitkan, nyang menyakiti peurasaan ureuëng laén, berarti geutanyoe zalim. Ureuëng zalim, adak beurangkaban gét buet geupeugét, bak mata donya teutap hana keubaikan di hadapan Allah Taala. Nabi Muhammad teutap han geuakui umat nyang sempurna. Karena ureuëng Islam nyang beutôi, al-muslim man salama ikhwanuh ala lisani wa bil fi'li, bil fi'li wa bil lisani alal izai. Nabi neupeugah, al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza bil lisani wa bil fi'li. Ureuëng Islam nyang beutôi, beutôi Islam kon bak geutanyoe, Nabi kheueh nyang peugét nilai. Rasulullah nyang tahu tentang Islam. Rasulullah nyang paleng mengerti deungon geutanyoe umat. Kiban hi tanyoe bak hadapan Rasulullah. Na gét geutanyoe di hadapan Nabi peue hana gét? Nabi memang ka wafeuet. Nabi memang ka neuwoe bak Allah, tapi Nabi mantong udeb. Peue nyang udeb nyan? Nyang udeb amanah Nabi mantong lagée asot. Dakwah Nabi mantong lagée asot. Al-Quran belum tertukar, hadis Nabi belum tertukar. Yang telah diamanahkan oleh Rasulullah itu adalah kehidupan yang nyata bagi geutanyoe umat. Meunyoe tanyoe tanyong-tanyong droe teuh na göt peue hana göt, jawaban teungku malam nyoe tareumpok. Pat jawaban? Di antara tanda ureuëng Islam nyang göt adalah orang-orang yang tidak mau menyakiti saudaranya. Meunyoe tanyoe ka beutôi tameu-Islam, Islam beutôi, bak tanyoe na beutôi, nyoe payah tapareksa lé. Islam agama nyang beutôi, tanyoe lah nyang salah. Pakon jeuet keu salah geutanyoe? Karena geutanyoe diperbudak lé nafsu, karena geutanyoe diperbudak lé syaitan, karena geutanyoe diperbudak oleh dunia. Siang dan malam kita melupakan akhirat, padahal kita paham tiep malam selama bulan Ramadan, baru sibuleuen teungku berselang, kenapa kita begitu cepat melupakan segala amanah yang telah sekian malam geutanyoe dengar, peue teuma nyang ka lheueh geubaca dalam Al-Quran. Bak surat Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a. Artinya, watée ka taseumayang witir, nyan ayat nyan nyang geubaca. Di antara kalimat nyang teubaca, ayat nyang na bak surat Al-A'la, peue teuma neupeugah lé Allah Taala, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa." Ureuëng kafé, ureuëng munafék, ureuëng musyrik, mereka lebih percaya dengan kehidupan dunia. Akhirat seolah-olah tidak nyata. Geutanyoe watée tadeungoe bah akhirat nyoe-nyoe kon, donya adalah sesuatu yang pasti bagi geutanyoe. Padahai Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Dunia adalah tipuan. Orang-orang yang tertipu dengan dunia, manusia-manusia yang dikelabui kehidupannya oleh dunia, kita yang sudah terlena dengan kehidupan dunia, kita yang sudah rida menghancurkan akhirat demi kemewahan dunia, demi kemuliaan dunia, kita berani menjual agama. Demi fasilitas yang na dalam dunia, kita berani mengorbankan akhirat. Padahai Allah Taala neupeugah, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya." Orang kafir, orang munafik, mereka lebih memilih dunia dibandingkan dengan akhirat. Padahal akhirat, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Allah yang sampaikan. Allah yang tukang peugah bak geutanyoe, akhirat lebih baik daripada dunia. Akhirat leubeh göt daripada asoe donya. Andai kata donya nyoe méuh, akhirat nyan perak, wajéb tacok perak, takeubah méuh. Pakon geuyue cok perak geuyue keubah méuh? "Kullu nafsin za'iqatul maut." Semuanya akan binasa, mandum akan mati. "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Tidak ada yang tertinggal dalam dunia ini. Kalau dunia sudah sampai pada batas jadinya, meunyoe ka trok kiamat, donya nyoe akan geureuloh lé Allah. Nyang tinggai nyang geukeubah lé Allah. Peue nyang geukeubah lé Allah? Akhiratlah nyang tinggai. Peue teuma nyang tinggai bak akhirat? Syurga, neraka, nikmat, azab, segala janji-janji Allah akan tetap pada janjinya Allah. Ci neutanyong syedara meutuwah, mak meutuwah, ayah meutuwah, teukeudi meunyoe maté tanyoe malam nyoe, ék tareumpok geutanyoe bak saboh peurintah Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, "Aku perintahkan kalian semuanya, takutilah kepada Allah dengan sebenar-benar menghadirkan rasa takut." Takut kepada Allah, di situlah letak kebenaran yang sebenarnya. Ya keu Allah, di sinan kheueh dasar kemuliaan yang neuberikan lé Allah Taala kepada hamba. Allah berpesan bak geutanyoe, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hai manusia nyang udeb dalam dunia, lôn amanah bak kah, lôn peugah bak gata-gata mandum, lôn peuingat gata, hai manusia, "Fazkur, fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Selalu ingat dan ingatlah, berikan peringatan kepada orang-orang yang beriman. Sesungguhnya peringatan nyan akan bermanfaat. Allah neupeusan bak geutanyoe, hareuem maté keucuali beumaté dalam Islam. Bék ilée maté tawoe bak Allah. Bék ilée tajak seutôt ureuëng u lampôh jeurat. Bék ilée taéh dalam liang lahat, meunyoe geutanyoe gohlom tapastikan droe maté dalam Islam. Peue treuk makna maté dalam Islam? Maté geutanyoe tamé keuseulamatan. Ék maté teuma dalam Islam. Kiban makna maté dalam Islam? Kiban tajak beumeunan tamaté, syedara meutuwah. Tanyoe tajak dalam dunia nyoe, kita tidak membawa dosa. "Kullu mauludin alal fitratil Islam," kata Rasulullah. Orang yang dilahirkan ke dunia, semuanya dalam keadaan suci, tidak pernah mendapati dosa. Aneuëk geutanyoe nyang ban lahé, sama lagée geutanyoe watée lahé teubeurôh jih. Inong agam watée ban lahé lam dunia hana dosa, teutapi kareuna peungaroh lingkungan, kareuna peungaroh keuhidupan, kareuna peungaroh macam-macam, kareuna hana beutôi didikan mak, hana beutôi didikan yah, akhirnya makin hari kita makin lama dalam dosa. Dosa barô gohlom tatobat, bunoe beungoh ka tapeubuet dosa lom. Bahkan na di antara geutanyoe ramé-ramé nyoe, na di antara geutanyoe nyang muda-muda, kadang nyang tuha pih lagée nyan cit, gohlom lheueh taseumayang luho. Luho bunoe gohlom taseumayang, deungon harapan eunteuk akan takada. Asa sak nyoe seupôt gohlom taseumayang, deungon alasan siat treuk akan takada. Meugreb sak nyoe juga gohlom taseumayang, deungon alasan siat treuk akan takada. Kenapa begitu berani geutanyoe menjaminkan diri geutanyoe na udeb teungku siat treuk? Padahai Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Siapa yang lari dengan kematian, itu cuman ilusi yang tidak pernah menjadi kenyataan. Mandum ureuëng keupingin bék maté ilée deungon alasan keupingin bertobat. Meunyoe tatanyong bak geutanyoe maséng-maséng, na galak ni droe maté malam nyoe, na yo neukeu maté, mandum tajaweueb muhan yo neukeu maté. Yang perlu dipertanyakan, kenapa kita takut dengan kematian? Padahal kematian adalah awal daripada kehidupan yang sebenarnya. Kematian adalah bukan kematian itu hal yang telah berakhir dalam udeb geutanyoe. Ketahuilah, al-mautun huwa awal hayyun abada. Maté adalah kehidupan yang baru dimulai, kehidupan yang sebenar-benarnya. Alam barzakh adalah saboh teumpat nyang geupeunan lé Allah bagi ureuëng nyang ka gadôh nyawöng. Nyawöng nyang ka gadôh dalam badan, ureuëng nyan hana jeuet tinggai di alam dunia. Allah Taala geupeurintahkan, "Siapa yang telah Aku cabut nyawanya, maka kalian akan Aku pindahkan dalam alam barzakh." Sama cit lagée geutanyoe beurôh jih óh mantong-mantong na dalam rahim ma. Watée tanyoe mantong dalam rahim, geukheun deungon janin ataupun bayi. Deungon keuheundak Allah, deungon kudrah iradah Allah, akhirnya geutanyoe hadir keu dunia. Kiban hi alam barzakh, persis seperti alam rahim. Dalam alam rahim, tanyoe manusia, walaupun tanyoe mantong manyak, melalui taloe ôn pusat, taloe pusat, melalui taloe pusat nyan kheueh Allah neupeutamong makanan. Darah ma nyang na dalam badan ma geusuplai lé Allah makanan dan minuman nyang geupajoh lé ma beurubah meunjadi darah. Nyan rot nan geuculok lé Allah, rot taloe pusat, itamong lah makanan nyang beurupa darah, nyang geupajoh lé mak teubu, nyang geujieb lé mak tanyoe ié, tapi nyang tapajoh lé geutanyoe di alam rahim adalah darah. Di dalam alam kuburan, kita juga butuh makanan. Peue treuk makanan geutanyoe di alam barzakh adalah doa-doa aneuk. Artinya hadiah pahala dari aneuk, na seudeukah dari aneuk, na ibadat dari aneuk, dan na amalan-amalan keubajikan droe nyang laén nyang peureunah tapeubuet óh watée udeb, nyan kheueh nyan beukal geutanyoe di alam barzakh. Syedara meutuwah, ureuëng nyang ka meuninggai leubeh lama udeb di alam barzakh dibandingkan deungon udeb dalam dunia. Teutapi lé geutanyoe bak tamita donya tameumaté-maté. Seudangkan untuk maté, nyang maté nyan jeuet keu udeb sabe-sabe, hana peureunah taseumiki lé geutanyoe seulaku manusia. Waras geutanyoe peue hana waras, na akal geutanyoe peue hana akal. Hanya barô trok dalam alam barzakh, gohlom tajak keudeh bak uroe kiamat, gohlom tatreun geutanyoe dalam mahkamah Allah, di hadapan geutanyoe na mizan, di hadapan geutanyoe na hisab. Kita orang beriman wajib beriman kepada hari kiamat. Beriman dengan hari kiamat bukan sekedar pengakuan beriman kepada kiamat. Geutanyoe payah tameuiman deungon peue treuk nyang na bak uroe kiamat. Peue treuk nyang na bak uroe kiamat, na syafaat Nabi Muhammad, Na mizan, teumpat geutimang amai. Na hisab, artinya tuka tamah antara ureuëng-ureuëng nyang beusalah sesama hamba Allah nyang na dalam dunia. Geupareksa mandum lé Allah. Na tutoe siratal mustaqim, geutanyoe wajéb beujalan di ateueh tutoe, di ateueh lidah apui nuraka. Tutoe siratal mustaqim neubeuntangkan di ateueh lidah neuraka Jahannam. Geutanyoe akan talingkeue tutoe siratal mustaqim. Meusoe-soe nyang lewat. "Faman zuhziha 'anin nar," kata Allah, "wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas berjalan di atas titian siratal mustaqim, siapa yang bebas daripada neraka, dia bahagia dengan masuk syurga, faqad faz, orang itulah yang sukses yang sebenarnya. Cuman ék seulamat geutanyoe ateueh tutoe nyan, seulamat ngon hana seulamat, Allah Taala memberi jawaban, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Manusia yang tertipu dengan dunia, manusia yang dipeusibok oleh harta dunia, manusia yang dipeusibok oleh nafsu, nafsu serakah nyang tanyoe miliki uroe nyoe, sehingga kita lupa dengan janji Allah. Allah neupeugah, barô maté, barô seulamat kah, barô maté geutanyoe dalam Islam, barô Allah Taala geuizinkan geutanyoe maté dalam Islam. Watée tamaté beulagée talahé, Teungku meutuah. Kiban talahé, hana tamé desya. Até maté pakriban, jangan bawa pulang desya. Mana geutanyoe nyang hana desya? Mandum Teungku na desya teuh. Desya ngon mak teuh. Desya ngon lakoe. Lé lakoe desya ngon peurumoh. Desya ngon aneuk. Desya murit ngon gurée. Desya gurée deungon murit. Artinya na keuzaliman-keuzaliman. Desya sesama manusia. Lidah geutanyoe disakiti peurasaan gob. Buet geutanyoe meuilanya gob. Allah Taala ka lheueh neupeugah, seulama geutanyoe mantong na desya dalam badan, adak beurangkaban tapeugah ayat Al-Qur'an, hana lôb Teungku lam ulée geutanyoe. Paleng-paleng itamong éh punyueng, tapi han trok dalam até. Meunyoe taneuk peugah naseuhat, tieb uroe Jumat na naseuhat di masjid. Khatib geupeugah Jumat, malam nyoe geutanyoe tabeuet, tapeugah bab akhirat, tapeugah bab keumatian. Banyak ayat Al-Qur'an nyang geutanyoe ambil sebagai dalil. Ék yakin droeneuh di ateueh peue nyang tapeugah nyoe? Lidah droeneuh ipeugah yakin, até droeneuh silapeh dianggok, teutapi geutanyoe watée taneuk jok hak iman, watée taneuk jok hak Islam, meutheun keu syara meutuwah. Nan tukon pakon meutheun? Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin." Sebenarnya Al-Qur'an itu adalah obat yang penuh dengan ketenangan. Al-Qur'an merupakan lambang kebahagiaan bagi mereka-mereka yang benar-benar beriman. Meunyoe tanyoe tapeugah droe meuiman, tapi buet geutanyoe tateuntang peurintah Tuhan, berarti bak geutanyoe mantong na alamat neuraka nyang ka lheueh geupeugah lé Allah. "Fawailul lil ladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka wailun akan geupeugah lé, neuraka wailun nyang ka lheueh geupeugah lé Allah. Untuk siapa wailun itu Allah Taala ciptakan? Bagi manusia yang beriman, cuman dia tidak mau menjalankan perintah Allah. Nyan keuh nyan alasan geutanyoe han ilôb ayat Quran sajan teuh. Macam modern geubri naseuhat lé gurée. Baik murit-murit nyang mantong na dalam dayah, di aneuk tanyoe teungoh ijak beuet, ka ipeugét masalah ijak woe u gampông. Ayat ibaca tieb uroe, gurée geupeuingat jih tieb uroe, itanyoe na tajak beuet uroe-uroe malam, ayat Al-Qur'an teusampaikan. Tapi sampai deungon minét nyoe, geutanyoe gohlom bisa meurubah keuadaan. Ileumèe bertambah, perbuatan tidak berubah. Ileumèe geutanyoe bertambah, akidah, keuyakinan geutanyoe mantong lagée hana tajak beuet. Pakon ék sampai keujadian lagée nyan? Allah memberi jawaban, "Wala yazidudz dzalimina illa khasara." Ayat apapun yang ada dalam Al-Qur'an, yang disampaikan oleh orang-orang yang berani, yang mau menyampaikan kepada orang-orang yang ada dalam lingkaran kehidupannya, adakah ayat itu berlaku? Adakah Al-Qur'an itu berlaku dalam kehidupan geutanyoe? Ho geutanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beriman, peue nyang geupeugah dalam Al-Qur'an hana bantahan. Jangankan tabantah deungon perbuatan, até geutanyoe hana beurani meulawan. Tapi tidak, kejadian itu bagi orang yang zalim. "Wala yazidudz dzalimina illa khasara." Bagi ureuëng nyang zalim, dia tidak pernah berfaedah Al-Qur'an yang terbaca. Andai kata tabaca ayat, bak ureuëng nyang ka le that desya. Soe lé ureuëng zalim nyan? Ureuëng zalim adalah ureuëng nyang geutem peubuet desya seucara sengaja. Ka tateupeue nyan salah, adak salah geutanyoe tapeubuet. Ka tateupeue nyan geutanyoe hanjeuet, adak hanjeuet teutap tapeubuet. Ka tateupeue nyan ata gob, adak ata gob tanyoe teutap tacok. Ka tateupeue nyan geutham lé Allah, adak geutham tanyoe teutap akan talingkeue peue nyang geutham lé Allah. Dengan alasan singoh akan tatobat. Orang yang berani mengatakan, "Hari ini saya berbuat dosa, besok saya akan bertobat," itu pertanda alamat mati orang itu dalam keadaan su'ul khatimah. Meunyoe ka tajeuet peugah lôn singoh kutobat, pakon beurani tajeuet peugah singoh tobat, kadang malam nyoe tanyoe meuninggai. Itulah kekuatan syaitan yang telah menjebak manusia dalam dosa. Ureuëng zalim, ureuëng nyang tem peubuet desya. Geuteupeue nyan desya, adak desya pih geupeubuet. Geusengaja-sengaja peubuet desya. Meuupat hanjeuet, adak hanjeuet pih tameuupat. Alasan na alasan droe teuh. Iri, dengki, macam lah. Nyan teungku desya mandum nyang hana habéh tato saboh-saboh. Meunyoe geutanyoe gohlom tatobat bak desya nyan, adak 13 malam treuk tapeugét dakwah, teutap tanyoe teungku lagée-lagée thot teuh. Adak 10 malam treuk tapeuduek dakwah, tieb malam tapeuduek tabligh lagée malam nyoe. Malam nyoe neungieng lôn, malam singoh neungieng gurée laén, malam singoh neuhadirkan ureuëng laén lom. Sabe-sabe dalam dakwah, tapi itu tidak berlaku. Apapun peringatan, walaupun Nabi ka lheueh neupeugah, orang paling jenius dalam dunia ini adalah mereka yang paling banyak ingat mati dengan akhirat. Soe ureuëng paling carông dalam dunia nyoe? Ureuëng nyang paling le geuingat teuntang keumatian. Ureuëng nyang paling le geuingat teuntang akhirat. Meunyoe tanyoe teuingat keu maté, han tajeuet syedara meutuwah mupaki ngon syedara. Pakon? Desya raya that. Meunyoe tanyoe taingat keu maté, han tajeuet mupaki deungon huköm Allah Taala. Meunyoe tanyoe taingat keu akhirat, han tajeuet syedara meutuwah tajak peugét alamat sehingga geutanyoe dalam neuraka. Maka oleh karenanya, sigohlom teulambat, beurtobatlah. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Beumaté bék na desya. Man kiban cara beumaté bék na desya? Perbanyakkan istighfar. Beumaté dalam Islam. Bék maté dalam keadaan su'ul khatimah. Pergunakan waktu yang ada untuk meminta ilmu agama. Lagée malam nyoe ramé jak beuet, adak beuet lam gampông beuramé-ramé sineujak. Nyoe malam nyoe meusepat beuet di gampông nyoe. Nyan mandum jiran-jiran gampông jak beuet. Malam singoh beuet di gampông laén. Dang-dang teungeut tabeudôh tak beuet u gampông laén. Bék gadoh tapeugah lé geutanyoe, "Ilôn na beuet di gampông droe ku." Meunyoe tanyoe tajeuet kheun lôn na beuet di gampông droe ku, nyan berarti adak tajak beuet geutanyoe gohlom jeuet teuh. Sabab ureuëng nyang ka meuri jeuet, gobnyan han geupiôh bak jak beuet. Soe peugah? Nabi nyang peugah. Peue teuma neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu bi'abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah telah memastikan hamba yang na dalam dunia sebagai asoe syurga, maka Allah akan geubri keukuatan keupada hamba nyang ka geupeupasti jeuet keu asoe syurga. Hamba nyan udeb dalam keadaan selalu melihat kekurangan pribadi, tidak berani menilai kesalahan orang lain. Lagée nyan teungku ureuëng óh watée ka meuri göt iman. Syedara-syedara meutuwah, mak-mak ulôn tuan ban bandum, ureuëng nyang ka meuninggai nyang ka geuwoe bak Allah, neuci ingat-ingat cit po meutuwah, nyang leubeh turi mak droe-droe neuh, nyang turi ayah droe-droe neuh, nyang turi keuluwarga droe-droe neuh, kareuna lôn jiôh ngon droeneuh. Kita bisa melihat dengan logika kehidupan yang telah dijalani oleh keluarga, keluarga geutanyoe. Tanyoe tatudub dubna le ibadat mak teuh. Tanyoe tatudub dubna göt ibadat yah teuh. Kareuna ayah dan mak seulalu sajan geutanyoe. Dubna le tinggai seumayang ma bak geumita nafakah keupada aneuk. Dubna le desya ayah bak geumeususah payah geumita nafakah keupada aneuk. Mak tanyoe, yah tanyoe geuwoe bak Allah dalam keuadaan gobnyan terutang dengan Allah, terkadang-kadang terutang dengan manusia. Soe peuglah utang mak tanyoe? Soe peuglah utang yah tanyoe? Sedangkan nyang ureuëng nyan mita geukeubah keu geutanyoe. Hék geugeumita péng geupeugét rumoh, rumoh nyan tinggai keu aneuk, tinggai keu keuluwarga geuh, sedangkan gobnyan geujak éh dalam alam barzakh. Lampôh jeurat adalah lampôh umum. Ija gapan nyang na bak gobnyan hana yum dum bajée meuhai geutanyoe uroe nyoe. Semahal apapun pakaianmu di dunia, tetap yang paling berharga adalah pakaian yang menutupi hari telanjangmu yang sebenarnya. Tanyoe gadôh bloe-bloe bajée meuhai. Ija gaphan 100 ribée teungku. 3 ôn ijok ija gaphan 100 ribée. Itanyoe bajée meujuta, tapi nyang kubé buet ija gaphan geutanyoe cuma 100 ribée. Tapeugah lé geutanyoe, meunyoe ureuëng lagée tapeugah bunoe, ureuëng le desya. Meunyoe ureuëng nyang gét nyan hana geutaubat, hana geusayang lé Allah, naudzubillah bék roh geutanyoe. Tan sama sipakaian até maté teumandum. Iteungku nyan ka ija gaphan nyan cit, sawa teuma peugah keu ija gaphan nyan. Nyang taneuk peugah, pakon geutanyoe hana pernah tamita péng nyang cukup haleue, tajak bloe ija gaphan droe teuh. Keupeue tajak preh ija gaphan tanyoe ibloe gob? Meunyoe memang tanyoe ureuëng beriman, tayakin na keumatian, tanyoe leubeh tayakin na maté deungon udeb dalam dunia, beuleubeh yakin keu akhirat dibandingkan deungon dunia. Nyang peureulée tateumanyong, até maté teuh na seulamat iman. Kiban cara ngat seulamat iman? Lakukan semua perintah Allah nyang na dalam Islam. Kiban cara ngat ék talakukan perintah Allah nyang na dalam Islam? Pertahankan diri geutanyoe bak tamita iéleumé agama. Trok dalam alam barzakh kiban hi teuh. Watée geuteumanyong lé malaikat, ék jeuet tajaweueb, "Man rabbuka, man nabiyuka," dan lain sebagainya, nyan tergantung kebaikan geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe geutanyong, "Man rabbuka?" Meunyoe tanyoe ureuëng hana peusyirik Allah, meunyoe tanyoe ureuëng hana lawan Allah, tanyoe göt iman, tajaga peurintah Allah, insya Allah tateu'oh jaweueb. Meunyoe tanyoe beutôi, nyoe umat Nabi Muhammad, na tameuseulaweuet uroe-uroe ngon malam, hana tapeureunah tapeuweueh até Nabi Muhammad, hana takhianat di ateueh Nabi Muhammad, tateu'oh jaweueb Nabi Muhammad nyan Nabi lôn. Watée geutanyong, "Ma imamuka?" Nyang teuh imum gata? Meunyoe tanyoe na tamat Al-Qur'an uroe ngon malam, na tabaca Qur'an, taamalkan peurintah Al-Qur'an, kalam Allah Taala nyang ka lheueh geukeubah keupada geutanyoe, insya Allah kita akan bisa menjawab. Nyan teungku barô 'an alam barzakh, tapi paki singoh uroe kiamat. Geutanyoe bék tuwoe teuh, alamat tanyoe ka lam donya, alamat kita sebenarnya adalah singoh alam akhirat. "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Kamu diciptakan di dunia. Dunia ini diciptakan untuk kamu, sedangkan kamu Allah Taala ciptakan untuk akhirat. Nyang jak keudeh bak persidangan Allah, nyang berhadapan syurga ngon neuraka adalah geutanyoe manusia. Sedangkan kaméng, binatang, dan lain sebagainya, mereka tidak berhadapan dengan neraka Allah. Mereka hana berhadapan dengan syurganya Allah. Nyang berhadapan syurga ngon neuraka, nyoe keuh geutanyoe manusia. Kiban hi udeb tanyoe singoh uroe kiamat. Ci tateumanyong lé geutanyoe malam nyoe, adakah geutanyoe asoe syurga ataupun geutanyoe asoe neuraka? Kalau kita memilih syurga, pilihlah jalan yang menyampaikan geutanyoe dalam syurga. Kiban jalan trok dalam syurga? Nabi neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah al-ilmu." Jalan menuju dalam syurga adalah ilmu agama. "Wa tariqu ilan nar, wa tariqu ilan nar al-jahlu." Jalan menuju dalam neraka adalah kebodohan yang nyata yang dipelaku oleh manusia dalam dunia. Tanyoe han tatem jak beuet, aneuk han tatem jok bak beuet, bak majlis taklim pih han tajak. Meunyoe tapeutheun droe bak bangai, insya Allah Nabi nyang peugah gata jeuet keu asoe neuraka. Na yo di tanyoe haba lagée meunan, nyan tergantung até geutanyoe. Meunyoe tanyoe ahli desya, meunyoe geutanyoe ureuëng nyang ka mangat deungon desya, beurangkapeue tapeugah teungku hana, beurangkapeue beurita tapeugah, teutap hana meunyum bak jiwa geutanyoe. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Maka saya berhimbau, lôn pakat, teubiet cara meutuwah daripada kegelapan. "Faman taba min ba'di zulmih," siapa yang keluar daripada kegelapan, "wa aslaha," selanjutnya berbuat kebajikan, teuh teubiet daripada kegelapan, teubiet daripada dosa. Dosa terbesar adalah dosa tidak belajar ilmu agama. "Al-jahlu ra'sul khabisah," dasar kebodohan dimulai oleh kejahatan. Meunyoe tanyoe ka tatem taubat, bak bangai tatem jak beuet, insya Allah, Allah akan geupeumudah urusan geutanyoe untuk tatamong dalam syurga. Seumoga nyang tapeugah nyoe bék lalée-lalée that teungku deungon dunia nyoe. Ka lheueh geujak mak tanyoe dalam dunia leubeh awai. Nek-nek tanyoe leubeh aman bak geujak lam dunia. Leubeh mangat ureuëng nyan meuudeb daripada udeb geutanyoe. Meunyoe jameun-jameun nunggu hana péng-péng riba nyan dalam gampông, teutapi ureuëng nyan juga hana leupas daripada dosa. Apalagi geutanyoe manusia nyang udeb bak zaman fitnah lagée nyoe. Maka jagalah diri geutanyoe deungon iman. Perkuatkan iman, benarkan kehidupan geutanyoe dalam Islam dengan cara terus tamita ilmu agama. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi.